Jadi, ibu bapak-bapak, ko lah pernikahan yang mambuek proses kejadian manusia ko bakambang biak. Setelah ijab kabua, bak kato urang Minangkabau, bajuta bibik nan taserak, hanyo ciek nan ka tumbuah, sadonyo ka jadi sampah. Mangko tajadilah cakak babanyak, parang basosoh, samo bakaja di diriang rahim. Mangko takalo nan manang lah manyatu, jadilah inyo embrio, janin nan baka dilahiakan. 40 ari amak-amak jo apak-apak, itu aia samato-mato. Tambah 40 ari lai, barubahlah aia ko manjadi darah simata. Tambah 40 ari lai, amak-amak, nan darah simata barubah manjadi sagumpal dagiang. A namonyo? Bu, a namonyo sagumpal dagiang tu? Ha? Mudghah nan lain. Ha, jadi ibu bapak-bapak, 120 ari atau namonyo lah 40 ari kali 3, manjadi 120 ari. Itulah manjadi sagumpal dagiang itu. Ah, baru diambiak roh amak-amak jo apak oleh Allah ka dalam mudghah ko tadi. Takalo roh ka disatukan dengan tubuah di alam rahim ibu-ibu bapak-bapak, kito hijrah daripado alam arwah pindah kapado alam rahim, takalo roh bersatu dengan tubuh, maka roh ini ditanya oleh Allah. Ah, pertanyaan Allah, "Ai Pulan bin Pulan, seandainyo ambo persatukanlah roh angkau dengan jasad angkau, apa tujuan anda lahir ke permukaan bumi?" Ko pertanyaan Allah, "Ya Tuhan, ambo seandainyo Engkau persatukan antara roh dengan tubuh ambo, ambo lahia ka dunia untuak maikuik suruah mantian tagah. Sumbayang indak ka ambo lalaian, puaso indak ambo tinggaan. Kok tabukak pintu razaki ka mambayia zakaik. Kok tabukak pintu razaki naiak haji ka Makkah." Iyo bana tu? Iyo. Kalau memang iyo sabananyo nan kato Allah, ado tawaran ampek macam tu awak, Bu. Di tawaran dari Allah ado ampek parkara. Katiko awak manjawab, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Zal Jalali wal Ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Darussalam Nagari Payo, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Angku Labai, Maulana, jo Tuanku. Kemudian yang dihormati angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian seluruh bapak-bapak. Kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang. Umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, jamaah zikir yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka wirid rutin awak sakali sabulan, yaitunyo zikir basamo. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat, agar Allah sampaikan kepada beliau selawat yang kita baca pada malam ini, karena beliaulah yang membawa Islam, memperjuangkan agama Islam, sampai agama Islam itu kita laksanakan segala aturannya, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan sajo selawat dan salam dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang ari lah manunjukkan, yaitunyo pukul 10.30 lewat 1 minit. Sebelum pengajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo mohon maaf seandainyo nanti dalam pengajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuak ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake ibu-ibu jo bapak-bapak. Mari kito basamo lagi maaf barang. Lai alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, kito masih berada di bulan Muharram. Kalau ambo ndak salah, 1 Safar jatuhnyo nanti, manuruik etongan takwim urang dahulu, urang kudian, yaitunyo hari Jumat. Kalau manuruik kalender, hari Kamis bisuak, itu lah masuak lo bulan Safar. Yo, Mak? Kalau lah masuak lo bulan Safar, berarti kito lah ka pai sapa lo awak ka ulaan, yo ndak? Manga namonyo pai manziarahi ulama yang telah bajaso terhadap kito. Ibu-ibu, bapak-bapak, karano kito masih barado di bulan Muharram, di bulan Muharram ini, ibu bapak, yaitunya terjadinya hijrah. Apo yang dikatokan hijrah adalah perpindahan demi perpindahan. Awak ko sajak dahulu sampai kini dan sasudah iko, ibu-ibu, bapak-bapak, selalu dalam berhijrah awak. Iyo ndak? Hijrah taruih yo awaknyo. Antah pabilo musim ka salasai tentang hijrah awak. Samanjak kito hijrah dahulu, ibu bapak, di alam arwah. Awak dahulunyo di alam arwah. Di alam arwah tu, ibu-ibu, bapak-bapak, kito samo gadang sadonyo. Ndak ado nan tuo, ndak ado nan mudo, ndak ado nan buruak, ndak ado nan rancak. Samo awak sadonyo di alam arwah. Kemudian di alam arwah itu, ibu-ibu, bapak-bapak, kito samo-samo beribadah sadonyo. Ndak ado kito yang bangkang, ndak ado kito yang karengkang, ndak ado kito yang mada dan durhaka. Semuanya kita di alam arwah adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa lamanya ibu bapak di alam arwah itu, hanya Allah lah yang tahu. Di sinan ibu bapak kito lah mulai itunyo beribadah mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dari alam arwah, kito hijrah. Kama awak hijrah, kama awak pindah dari alam arwah, kito pindah kapado alam rahim. Di dalam alam rahim, manuruik kaji atau pangajian kitab fikih, lamanya manusia di alam rahim, yaitunyo 9 bulan. Sabanyak-banyaknyo 4 tahun. Ado urang ko dalam kandungan ibunyo, Bu, Pak, 4 tahun lamonyo. Ah, kalau lah 4 tahun tu kalua, Mak, lah bisanyo baru lahia, balari sakali. Yo lah. Yo kini jo anak-anak, Pak, Bu, satahun baru lah pandai bajalan. Yo lah. Ah, kalau 4 tahun tu jo urang taluncuak, dikabui lah dia tu. Cuis. Tapi ibu bapak-bapak tu kan jarang basuo. Kalau di zaman kini, lah ndak ado taranga doh, ado ndak? Lah ndak ado, di nagari Payo ko ndak ado taranga doh lai. Urang lahia umua 4 tahun. Tapi kalau di zaman Rasulullah, itu ado. Mangkonyo dalam fikih dibueknyo, sabanyak-banyak hamil bagi kaum wanita itu adalah 4 tahun. Kemudian ibu-ibu, bapak-bapak, yang galib. Yang galib tu sering terjadi, Mak. Nan paliang acok urang padusi tu manganduang adalah 9 bulan. Dan sekurang-kurang hamil manuruik kitab fikih, yaitunya 7 bulan. Ya dulu urang ko, Mak, 7 bulan lah lahianyo. Kadang-kadang awak kan murah lo suuzan ka urang. Ba suuzan awak, 7 bulan baru lah lahia anak. Ah. Ko lah dulu lo bajak parajawi ko. Ari kecianyo dulu bajak parajawi nah. Padahal dalam fikih, sakurang-kurang hamil tu adalah 7 bulan. Liek ado taranga dek mamak di nagari Payo kurang 7 bulan lahia. Lahia. Ha. Tapi sari lah. Ha, nan paliang acok 9 bulan, 10 ari. Ya nak? Kadang-kadang sabulan, 9 bulan lewat saminggu, lewat 3 ari. Pokoknyo hitungannyo adalah 9 bulan. Jadi, ibu bapak, ko lah hijrah awak dari alam arwah, kito hijrah kapado alam rahim. Baa caro prosesnyo, ibu-ibu, bapak-bapak? Manuruik hadis, proses kejadian manusia itu adalah nan partamo karano malalui pintu pernikahan. Nikah urang laki-laki jo padusi, cukuik rukun saraiknyo, ado wali, ado saksi, ado mahar, dan ado anak daro jo marapulai. Ah, tu baru sah nikahnyo. Yo ndak? Tapi kakurangan saraik, Pak, Bu, ndak sah nikah. Wali kadang-kadang yang kadok kanai. Wali tu tigo. Yang partamo wali mujbir, yang kaduo wali akrab, yang katigo wali hakim. Siapa yang dikatakan wali mujbir? Yaitunyo ayandanyo. Di ayah kanduang tu wali mujbir namonyo. Ah, itunyo yang sah menikahkan anak perempuannyo. Dengan catatan wali mujbir ko, lai ndak lo urang pasiaknyo doh. Baa nan pasiak ko? Yaitunyo kalua dari taat. Sumbayang kadok tingga, bahkan ndak mau solatnyo, ndak sah nyo untuk manjadi wali anaknyo untuk nikah. Kini urang agamo ko polo-polo ni, Mak. Umpamo salamo ko nyo ndak pernah sumbayang. Kini anak gadih lah patuik inyo ka dinikahkan. Ah, sabulan saminggu manjalang nikah, nyo sumbayang lai. Nyo nampak-nampakan mungko kurang banyak sumbayang ka musajik tiok ari Jumaik. Ah, beko lah sudah pernikahan ibu bapak putrinyo, inyo ndak lo sumbayang baliak doh. Ako namonyo alunnyo cukuik sampurno tibo wali namonyo ko. Baa nan sarancaknyo, wali mujibir itu adalah orang yang tekun melaksanakan solat, mangkonyo sahlah inyo untuk menikahkan putrinyo. Kemudian yang kaduo, wali akrab. Siapa yang dikatakan wali akrab? Yaitunyo kakak dek anak daro, adiak dek anak daro, atau adiak dek ayahnyo, atau kakak dek ayah kanduangnyo urang padusi tadi. Ah, tu namonyo wali akrab namonyo. Wali yang terdekat. Ah, saraik wali akrab ko juo sumbayang lo. Kalau nyo ndak sumbayang, itu namonyo wali fasik namonyo. Yo nah? Ah, dipaso juo manikahan anak atau adiak atau kakak, ah, tu lah jaleh nikahnyo ndak sah. Iyo, Mak. Sudah tu terakhir wali hakim lai. Siapo yang dikatokan wali hakim itu, yaitunyo Pak KUA. Ah, di kantua KUA nyo nikah, langsung Pak KUA yang menikahkannyo. Ado urang padusi ko, ibu bapak, yang putuih wali. Ndak ado nyo berwali lai. Wali apo nan putuih? Wali mujibir dan wali akrab. Ado lo. Sia tu urang padusinyo nan putuih wali dalam kitab fikih, yaitunyo seorang perempuan yang dulu bajak perjawi di lua nikah inyo keberadaannyo. Ruponyo dek muda-mudi, anak-anak mudo ko, terjadilah inyo, yaitunyo kecelakaan yang secara kebetulan anak dalam kandungan itu perempuan. Ah, lahianyo nanti, Mamak, urang padusi ko putuih walinyo namonyo. Ndak sah lah nanti ayahnyo ko untuak ka manikahannyo. Iyo ndak? Ataupun ko ado lo saudaronyo yang laki-laki, ndak lo buliah untuak manikahkannyo doh. Nyo putuih wali namonyo. Sia yang akan manikahkannyo? Lansuang ka Pak KUA. Ah, ko kini jarang-jarang dikaji urang nyo. Kadang-kadang dek malu urang banyak, anaknyo dulu adalah anak kecelakaan. Ah, nyo pasonyo untuak manikahan. Itu namonyo ndak sah nikahnyo, Mak. Ah, kalau ndak sah nikahnyo, tantu lah iko ko namonyo lah bazina dalam kulambu. Diparalian urang kampuang, sanagari urang datang ka rumah untuak maramaikan pesta perkawinannyo. Jadi, ibu bapak, ko lah pernikahan yang mambuek proses kejadian manusia ko bakambang biak. Setelah ijab kabua, bak kato urang Minangkabau, bajuta bibik nan taserak, hanyo ciek nan ka tumbuah, sadonyo ka jadi sampah. Mangko tajadilah cakak babanyak, parang basosoh, samo bakaja di diriang rahim. Mangko takalo nan manang lah manyatu, jadilah inyo embrio, janin nan baka dilahiakan. 40 ari, amak-amak jo apak-apak, itu aia samato-mato. Tambah 40 ari lai, barubahlah aia ko manjadi darah simata. Tambah 40 ari lai, amak-amak, nan darah simata barubah manjadi sigumpal dagiang. A namonyo? Bu, a namonyo sigumpal dagiang tu? Ha? Mudghah nan lain. Ah, jadi ibu bapak-bapak, 120 ari atau namonyo lah 40 ari kali 3 manjadi 120 ari. Ah, itulah manjadi sigumpal dagiang itu. Ah, baru diambiak roh amak-amak jo apak-apak, ka ditiupkan oleh Allah ka dalam mudghah ko tadi. Takalo roh ka disatukan dengan tubuah di alam rahim ibu-ibu apak-apak, kito hijrah daripado alam arwah pindah kapado alam rahim, Takalo roh bersatu dengan tubuh, maka roh ini ditanya oleh Allah. Ah, pertanyaan Allah, "Ai Pulan bin Pulan, seandainyo ambo persatukanlah roh angkau dengan jasad angkau, apa tujuan anda lahir ke permukaan bumi?" Ko pertanyaan Allah, mah. Ko iyo basatu nyawo jo tubuah, ka manga ka dunia? Dua lapeh jawaban manusia ketika itu, yaitunyo rohnyo. Ada roh itu menjawab, takalo disatukan dengan jasadnyo, "Ya Allah, ya Tuhan, ambo seandainyo Engkau persatukan antara roh dengan tubuh ambo, ambo lahia ka dunia untuak maikuik suruah mantian tagah. Sumbayang indak ka ambo lalaian, puaso indak ambo tinggaan. Kok tabukak pintu razaki ka mambayia zakaik. Kok tabukak pintu razaki naiak haji ka Makkah." Iyo bana tu? Iyo. Kalau memang iyo sabananyo nan kato Allah, ado tawaran ampek macam tu awak, Bu. Ditawaran dari Allah ado ampek parkara. Katiko awak manjawab, lahia ka dunia untuak maikuik suruah mantian tagah. Yang partamo, tawaran dari Allah, "Kok iyo angkau ka lahia ka dunia maikuik suruah mantian tagah, patuah kapado ambo, taat kabake Rasul, bara umua ka ambo agiah?" Jadi umua, Pak, yang ditawarkan. Ado apak-apak dulu mintak, amak-amak ambo, ina-ina ambo. "Ya Allah, ya Tuhan, di ambo agiah je lah umua agak 80 tahun. Ya Allah, ya Tuhan, di ambo satuih lah. Di ambo tu nan lah agak ampek limo cukuik." Ah, berbagai macam lah permintaan awak kapado Allah tentang umur awak ko tadi. Mangkonyo umua manusia ko tak ada yang sama. Iyo ndak? Iyo, Mak? Mamak ambo bara mintak dulu ko. Mintak lai, eh. Nak eleh lah. Ambo pun ndak lo takana dek ambo tu. Nan jaleh ambo bajanji jo Tunala dulu, ka maikuik suruah mantian tagah. Sagalo kito nan hadir kini ko, dicaliak-caliak terkecuali nan lalok kini tu, ah. Sagalo awak nan jago kini ko, amak-amak jo apak-apak, kito ko bajanji jo Allah ka maikuik suruah mantian tagah. Ako umua di kito nan lah kito lewati. Lah 60 umua Ina sabagian ni nak. Ah, labiah bagai. Iduik je baru. Antah tu 100 mintak ko. Ko 100 ni mak mintak, ko baa lah ka bantu ni. Iyo. Sadangkan kini baru, alah banyak nan eyong. Iyo nak? Ako mintak lo 100 baa lah kagak. Ayo. Indak dapek aka lai nak. Walaupun ko ka payah lah nak ka mangiloi nanti. Indak dapek aka lai awak yang mamintak kapado Allah umua sakian awak. Sudah tu nan kaduo, kato Allah, kalau iyo ka maikuik suruah mantian tagah karajo angkau lahia ka dunia, bara razaki ka ambo agiah. Razaki lo lai. Bagai macam lo apak-apak mintak ka Allah. Ya Allah, ya Tuhan, di ambo agak 300 juta lah. Ya Allah, ya Tuhan, di ambo 50 juta cukuik. Ya Allah, ya Tuhan, di ambo agak 3 miliar lah. Ya Allah, ya Tuhan, di ambo agak 3 triliun. Babagai macam lo lah razaki kito ko, ibu apak, yang kito mintak kapado Allah. Sabalum roh kito disatukan dengan tubuah awak. Ah, mangkonyo perekonomian manusia di kampuang ko, Mak, babagai macam lo. Katikonyo banyak mintak dulu di alam rahim, takalo bersatu roh dengan tubuahnyo banyak, iyo kayo lah nyo iduik di tangah kampuang. Sagalo nan nyo buek jadi kasadoe. Lapau rami, tanam tinaman ndak ado nan gagal, sagalo macam ibu apak sukses. Sainggo nyo mudo baru, Mak, lah tabali oto. Sainggo nyo mudo baru, Mak, lah tabangun rumah yang mewah. Mudo baru ibu apak lah tabali tanah. Mudo baru, Mak, lah tabali bagai sawah dinyo. Ako banyak nyo mintak razaki ka Allah dulu. Ado nan senek jo. Umua panjang, razaki saketek. Yolah malarat panjang iduik. Yo ndak? Urang tabali oto, awak sapeda buak ndak tabali. Ha. Alai, razaki saketek dimintak ka Tuhan Allah. Umua banyak. Di ambo mintak ambo ganjil lah nangko mah. Ha. Gala jan kayo. Hah? Ndak mau kayo deh. Ah, jan kayo dah ni. Jan kayo, eh. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, kalau kito renungi dan kito resapi kajian nan sabanta ko, perjalanan hijrah awak ko, tanang iduik awak ni. Ah, nan awak manuang, nan kecewa bana lai, karano iduik di dunia ko lah sudah ukuran takarannyo. Tu mangkonyo dalam pangajian tuo, nan sabananyo iduik di dunia ko lah sudah kasadonyo. Yo ndak? Yo, Bu? Pandan diambiak pagi cako, lapiak lah sudah ka lamari. Kini tuga tantak, jaguang kapatang tumbuahnyo. Aba manafsirkannyo tu ama-ama jo apak-apak. Pandan diambiak pagi cako baru. Nan lapiak sajak patang sudah. Kini tuga diantaan, nan jaguang patang tumbuahnyo. Aba tu? Sagalo macam iduik di ateh dunia ko lah sudah sadonyo dalam aturan Allah. Cuman kadang-kadang awak banyak maupik manyarando. Ko bansaik ndeh, ba ko bansaik na, deh ni. Ko sakik ndeh, ba ko sakik taruih se, deh ni. Si anu tu nak sumbayang, dan pernah sakiknyo. Si anu tu bampu karajo, eh, tu buka pintu razaki. Awak bazikia rajin. Nan perbulannyo, nan basamo, nan bagabuang, ateh nagari sajo. Pai awak. Namun kenyataan diraso-rasokan bako susah jo iduik awak. Bukan itu ukurannyo, mamak jo apak-apak. Apolah akibatnyo urang pangupek tu? Nerakawil. Kalau urang maupek manyarando tu Al-Quran mah, "Wailul likulli humazatil lumazah." Nerakawil bagi urang yang maupek manyarando dalam iduik. Yo ndak? Ko tahu lah awak, mamak jo apak-apak, iduik awak ka susah, atau ka malarat, atau miskin, mungkin awak ndak mau minta umua panjang kapado Allah. Mungkin awak minta jo umua cukuik 5 tahun mati sajo tu nah lah. Ndak payah na induak apak den mauruih den doh. Namun kenyataannyo kito ndak pernah tahu apa yang akan terjadi pado diri awak. Iyo mah, kini awak sanang, bisuak antah ka sakik. Kini awak kayo, bisuak antah ka bansaik. Kini awak bansaik, bisuak antah ka kayo. Semuanya dalam ilmu Allah. Cuma kito manjalani sajo lai apo yang telah ditakdirkan Allah. Iyo mah? Ako yang nomor duo yang ditawarkan. Sudah tu alai, Bu, Pak. Bu. Nomor tigo tawaran Allah, ko iyo ka maikuik suruah mantian tagak lahia ka ateh dunia. Nan kato Allah, siapa jodohmu? Wang mah lai. Ha. Tibo dari indah-indah tu, suami awak. Ha, awak manantukan. Ya Allah, ya Tuhan, di ambo si Roslaini lah. Ha. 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 Tibo di indah-indah. Oh, ya Allah, ya Tuhan, di ambo si Badu Atai lah. Ha. Ah, jadi nan jodoh nan awak mintak di alam rahim, takalo bersatu ruh dengan tubuah awak, awak ciek manapai sajo di ateh dunia ko lai nyo. Ah, tibo masonyo nanti perjodohan awak tu, ah, awak basuo jo jodoh awak. Sia nan awak mintak? Umpamonyo tibo di apak-apak Roslaini. Iyo itu jodoh bang, ndak dapek indak, gitu dah. Oh, apak gagah Roslaini buruak ndak katuju di den. Ha, jodoh ndak bisa diilakan doh, Pak, Bu. Iyo nak? Atu makonyo undang-undang urang Minangkabau, langkah razaki patamuan, mauik memang mutlak Allah yang mangatur. Ndak bisa kato awak tu dah. Iyo, Bu? Kadang-kadang awak kan tu pengen, ko tibo laki-laki, wah, awak pengen urang umak tu rancak. Kayo. Urang bapangkaik. Rajinnyo sumbayang. Tu mintak awak je, nan kandak tu nak lah, bah. Anu tantu lah, yo ndak? Jadi, ibu bapak-bapak, ko lah kito syukuri apo yang sadang di tangan awak. Kok tengkak jo tengkaknyo malah, kok buruak jo buruaknyo malah, kok karengkang jo karengkangnyo malah. Memang pilihan awak dulu baa lai. Iyo, Mak? Ado lo kadang-kadang mak nak mamintak jodoh. Bara sia jodoh angkau, jan ambo tigo lah tu nah lah. Ado nan ampek bagai, ado nan 10 bagai, ado nan 13 bagai, Mak. Ah, bara nan dimintak wakati itu, itu wajib ka tangannyo sadonyo. Ah, atu mangkonyo di kampuang ko, Mak, banyak tadanga ado urang ko babini ciek, duo, tigo, ampek, limo bagai. Iyo ndak? Ndak ado, yo, Mak, Mak. Apolagi zaman saisuak. Kalau zaman saisuak babini ko mudah aja nyo. Tasingguang senek nyo pai lai. Ha, beko nyo lah bini lo cek lai. Tasingguang lo cek lai nyo pai lo. Ha, jadi sabananyo amak-amak jo apak-apak, kalau manuruik kaji, itu adalah permintaan dahulu di alam rahim, takalo bersatu nyawa jo tubuahnyo. Yo, Mak? Yo. Nyo mubopek mamak lai nak. Nuni ambo nan mudo-mudo. Nyupek jo lain deh, manyasa na den. Mantun. Baa kok model ko laki nan dapek. Anak badalu lo. Model apak-apak takah tu lo. Deh, manyasa na pulang ka rumah kau. Mantun. Iyo. Ndak ado kali narok, ciek lah ni. Ati buliah mamak nyo labiah paneh lo, atinyo aden nan labiah manyasa nah. Alun udah angkuik kamari, ha, akhirnyo balai bacakak banyak bak kasudahnyo. Ha, jadi nah itu kito cari lo. Apo yang sedang di tangan kito, kito syukuri. Kalau nyo elok, alhamdulillah. Kok buruak tu ka baa lai. Ha, itulah permintaan kito dahulu di alam rahim, takalo bersatu nyawa jo tubuah awak. Sudah tu nan kaampek nah, ditawarkan Allah, "Kok iyo angkau lahia ka dunia, maikuik suruah mantian taga, ambo persatukan roh dengan jasad angkau. Iduik di ateh dunia bahagia atau sengsara?" Ado minta bahagia lah tu nah lah. Bahagia taruih. Ndak ado malareh dah. Bahagia, tersenyum bakapanjangan. Walau iduiknyo susah, tapi nyo galak jo. Walaupun nyo bansaik, tapi ndak nampak bansaik dalam iduiknyo tu. Ah, karano apo? Nyo bahagia taruih se. Yo ndak? Ado lo minta sansaro mah. Dek ambo sansaro lah tu nah lah. Iyo sansaro bakapanjangan je nyo. Banyak nan pitih, tapi sansaro. Banyak nan kekayaan, tapi ndak pernah tanang dalam iduiknyo doh. Dicaliak razakinyo tabukak, parak laweh, durian laweh, tapi ketenangan ndak ado dalam iduiknyo. A nan sabananyo, Mak, karano permintaan dahulu kalo, awak pengen sansaro iduik di ateh dunia. Jadi, bah, kaji nan sangenek ko, kalau kito renungi dan kito resapi, mambuek tananglah iduik awak di ateh dunia ko. A maksudnyo, apo pun yang terjadi di tangah kampuang ko, awak lah pulang ka kaji sadonyo. Ndak ado maupek, ndak ado pabunjangan urang tu. Di sano tu, bah. Ndak paralu tu doh awak tu doh. Karano inyo lah manjalani kehidupannyo masing-masing. Iyo nah. Jalan iduiknyo nan ditampuahnyo awak lo nan usuah mancaliak. Kadang ka usuah mancaliak. Di sano tu ibo nah dek mancaliak. Alah ibo lo. Bantu iyo. Anak salapan di kau. Ha. Tu baa. Nan lakinyo lah jago pagi lah pukua 11. Ado ko ado lah punyo minantu nan tuo, macam. Kali tuo, kecek. Ah, tu ah. Ha? Kayo lah kan, nak? Ah, tu alah, alah anak banyak, jago tinggi ari, utak gadang. Sia lah ayah tu. Ayah lo lai. Banyak nan ka dibaco mah. Banyak nan ka tumbuah lai. Atau tu awak di kampuang ko. Ah, padahal kalau kito telusuri kaji nan sabanta ko, ah, tidak akan muncul itu dalam muncuang awak doh. Karano kito lah pulang ka kaji sadonyo. Iyo, Mak? Ah, tu jawaban yang partamo tu. Ado lo awak manjawab, "Ya Allah, ya Tuhan, ambo lahia ka dunia hanya sekedar malihat dunia. Sumbayang ambo ndak talok, bapuaso paruik ambo lapa. Ndak talok di ambo tu nan lah maikuik suruah mantian tagah. Ambo lahia ka dunia hanya sekedar lahia sajonyo. Lah nampak matoari di ambo kalua jo tabanamnyo, lah batuka siang jo malam, lah nampak di ambo ciptaan Angkau di ateh dunia, alah di ambo tu." Ah, kalau takatu permintaan awak dahulu, takalo roh kito basatu dengan tubuah awak, mangko ampek macam tadi tidak ada tawaran. Umua awak tidak ditentukan, razaki awak tidak ditakar, jodoh awak tidak ditentukan, cilaka atau bahagia, sengsara indak ado lai. Bara umua awak paliang tinggi diagiah dek Allah, hanya 15 tahun. Ha, 15 tahun mati lai. Ado, hanyo sakadar iduik ka ateh dunia nyo. Atu mangkonyo amak-amak, anak-anak ketek banyak yang mati. Kadang dalam kanduangan lah maningga. Baru lahia mati. Kadang 5 bulan kanduangan, kaguguran namonyo, Mak. Nyo lah pakai angok tu. Sebabnyo 120 hari tu lah pakai nyawonyo. Ah, mati dalam kandungan, kadang tacibur di dalam sumur, kadang dilantak di oto, kadang tasapo di tapi sungai. Akhirnyo nyo mati. Yang pado nan sabananyo, inyo mamintak kapado Allah hanya sakadar lahia ka ateh dunia. Lah nampak matoari kalua jo tabanam, lah batuka siang jo malam, lah banyak nampak nikmat Allah di ateh dunia, alah di ambo tu. Atu mangkonyo, amak-amak, kalau ado nanti punyo anak matinyo di bawah 15 tahun, jan manangih lah awak. Kadang manangih lo. Tiok baranak laki-laki taruih se. Dapek anak padusi ciek. Kironyo 6 bulan lah mati lo paja. Ndeh. Sangat manangisnyo awak, sangat maratapnyo awak. Pernah terjadi amak-amak di bagian ka bawah tu. Yo, baantahalah rindu baranak padusi. Kekayaan banyak, arato sambuah, anak laki-laki sadonyo. Kok seandainyo baminantu, ndak ado anak nan ka tingga di rumah, cucu di rumah urang kasadonyo. Akhirnyo mamak dek yakin mamintak kapado Allah, dapek juo anak padusi ciek. Ruponyo anak padusi ko mamak jo apak-apak, indak lo sampai panjang umuanyo doh. Ah, tu ah, karano anak padusi ko tadi nyo mintak kapado Allah, hanya sekedar lahia ka ateh dunia. Ka maikuik suruah mantian tagah ambo ndak talok doh. Percuma umua panjang Angkau agiah, ya Allah. Percuma ambo kayo banyaknyo, kalau ndak ka talok sumbayang limo kali sahari samalam. Ako labiah ibu bapak-bapak, kaji awak ko adalah untuk menenangkan jiwa awak di ateh dunia ko. Selalu awak tersenyum dalam hiduik, ndak ado karuik kaniang awak mancaliak urang, karano kito lah paham dengan kaji dan pangajian, suratan iduik ko lah sudah sadonyo dari Allah, awak tingga manjalani sajo. Iyo, Mak? Pakaro susah, Mak, banyak para-para nabi nan susah sadonyo. Ko Nabi Muhammad caliaklah. 18 ari umua dalam kandungan, mati ayahandanyo. Tu Nabi awak mah. Pai ayahnyo marantau mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baaleh, marubah iduik namonyo. Tapi dalam kanyataan, tibo di rantau jatuah sakik Abdullah ko tadi. Sakik kamudian mati. Bara Nabi Muhammad umuanyo dalam kandungan Aminah tu, Mak? Hanya 18 ari baru. Alah salamaik dalam kandungan 9 bulan, amak-amak jo apak-apak. Lah lahia ka ateh dunia. 6 tahun umua Nabi Muhammad, mati lo ibundanyo. Alai pindah iduik dari apak ka gaek, dari gaek ka apak. Masa-masa kanak-kanaknyo ibu apak bolo kambiang. Akolah parjalanan hiduik Nabi Muhammad ibu apak, ikolah takdir daripado baliau. Namun walaupun takatu susahnyo panghidupan Nabi Muhammad, tapi baliau mampu bardiri di kakinyo sandiri. Inyo mampu marubah ibu apak dunia yang diubahnyo. Banyak urang ko ditunjuakan ka jalan nan batua mancari karidaan Allah. Ako dapek wak takatu lo landaknyo. Walaupun awak ibu apak susah, walaupun awak ko malarat, ko dapek ado juo manfaat untuak urang banyak andaknyo. Ako ibu apak-apak Nabi kito yang kito contoh. Ambo caliak dalam minit video ambo, Bu, lah 37 minit. Barati awak sudah mangaji Kini yaitunyo satangah jam labiah. Kalau manuruik ituangan, kito mangaji kan 30 miniknyo. Kini lah labiah 7 minik, Mak. Kok ka berang gai, indak, ka mau berang lah, ndak paralu di ambo doh. Karano kito mambuek parjanjian, zikir, caramahnyo cuma 30 minik. Nah, jadi hijrah awak baru duo, Mak. Dari alam arwah pindah kapado alam rahim. Daripado alam rahim, awak hijrah lo baliak. Kama awak hijrah lai? Ka ateh dunia lai. Di ateh dunia ko awak hijrah lo, di dunia ka dunia. Atu mangkonyo dari kampuang ka kota, dari Batam ka Pakanbaru, Pakanbaru ka Jambi, bagai macam lah hijrah awak di ateh dunia. Sudah tu hijrah awak lai, dari dunia kito hijrah kapado alam barzah lai. Di alam barzah lo sakian lamo awak iduik di situ, amak-amak jo apak-apak, mulai awak mametik buah nan kito tanam di ateh dunia. Kok ibaraik mananam durian awak, di alam kubur ibu apak manunggu kiamaik tibo, kito lah mulai maambiak buah durian awak. Namonyo di alam barzah awak baru. Alun sudah hijrah awak lai. Sudah tu baru kito hijrah lo ciek lai. Kama awak hijrahnyo lai? Nanti setelah hari kiamaik, kito hijrah kembali ibu apak manuju kampuang akhirat. Di padang mahsyar, huru-hara padang mahsyar, di ateh timbangan, siratal mustaqim. Sudah tu baru nanti terakhir kito masuk ka dalam surganyo Allah. Panjang parjalanan kito lai ko, amak-amak jo apak-apak. Antah baa nasib awak sasudah iko parjalanan awak. Banyak yang akan kito lalui dan kito tampuah. Alam kubua baa lah kajaeknyo nanti, ibu apak-apak. Iko akan kito tampuah nanti. Bara nan awak lalui, dari alam arwah ka alam rahim lah kito lalui. Di dunia, dari alam rahim ka dunia lah kito tampuah, di dunia ka dunia lah awak tampuah. Tingga parjalanan kito sudah ko lai, yaitunyo hijrah kito ka alam barzah lai. Dari kini kito ambiak parbekalan banyak-banyak, supayo nak sanang kito di alam barzah manunggu kiamaik tibo. Ya, Mak? Jadi, pado malam kini sakian, banyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.